Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Habis disalimi kita ada utama acara tahun pertua ijak antara empat di rumah ijak antara empat ujung. Sekali lagi kita ada undangan mahaul mertua ijak di antara empat ujung. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. لحضرة النبي وللنبي بسر النبي وأسأله وذريته وعلى آله شيخا خصوصا يرضى لأرواح آبائنا وأمهاتنا وشيوخنا ومعلمينا رب رسولنا المرشد بن عبد الرحمن الحمداني وعلى من نبى شيخنا شيخ لله لهما فاتحة حمدا من الله الذين الظالمين بالمعروف عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khassa nafsahu bid-dawam wa man 'alaina bi ni'matil imani wal islam. وخلق من نوره نور حبيبه محمد قبل أن يلق آدم بألفي عام وخلق منه الأشياء من الغشي إلى الغشي وحكم عليها بالانتظار والصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول رحمة للعنام وعلى آله وصحبه نجم ابتداء في الظلام وعلى التابعين وتابعهم إلى يوم ازدهام أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Sadaqallahul ladzim. Alhamdulillah kita bersama-sama dikumpulkan dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala bermajlis ilmu di Masjid Al-Muhajirin. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dengan kita sebaratan segala dosa kesalahan kita, mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala dan kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat kita, husnul khatimah, dan kita hidup beriman, mati beriman, sempurna iman, masuk surga dengan Rasulullah khairul anam. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Saudaraku sekalian yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita berataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam sidin sangat sayang kepada umatnya. Sidin sangat mengganang lawan umat. Maka sidin padahi umat sidin barataan nang mulai bertamu lawan sidin sampai umat akhir zaman dipadahi sidin barataan supaya kita ini selamat dunia, selamat akhirat. Kayak semalam dipadahi sidin kita. Apa jadi sidin nang masalah sembahyang berjamaah semalam? Man adrakal jama'ata arba'ina yawman kataballahu lahu bara'atan minan nari wa bara'atan minan nifaq. Ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, man adrakal jama'ata, barang siapa yang hadir sembahyang berjamaah 40 hari. 40 hari itu lah. Mutawaliyatan batatarusan istimraran.
terus saja. Kataballahu lahu bara'atan minan nar, dicatat oleh Allah namanya tuh lepas daripada azab api neraka. Neraka itu diciptakan Tuhan sebelum dimasuki hamba itu 3000 tahun dinyalakan. 3000 tahun bontongnya. Panas banar 3000 tahun tuh. Nang Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nas wal hijarah. Wahai orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka nang bahan pembakarannya tuh nah waquduhan nas, manusia dulu, wal hijarah, hanyar batu menyusul. Manusia dibuat hanyar batu, kan berarti tak tindih batu. Ini nang panas tuh dibuat manusia Allah, ditindihi batu pulang. Makanya suara orang di neraka tuh kada kawan lagi Jibril mendengar. Nya orang ahli neraka tuh bakuciak, ada nang teriakannya ya Hanan, ya Manan, ya Dayan, ya Sultan. Kuciak. Makin lawas di neraka makin hilang. Ya mana? Sedangkan Jibril ini mencari lewat suara tuh. Kamu kalau mencari alamat lewat suara aja. Nah, misalnya di mana orang bermaulidan, nah, ada tahu tempatnya dari suara tuh. Wah ya kira-kira tuh. Nah, makin berparak suara makin dekat. Menghilang suaranya mah kabar. Terus wapian bebacaan leh di AMD itu. Hari itu karena ada orang selamatan Indonesia tuh dikira sempat. Harus saya sih rajin mendengarkan orang bahapsian tuh. Tak sungsung lo hapsinya waktu itu. Hilang deh suaranya. Nah, ini kayak lagi nih. Yang cakap beta ampira lah, kita tahu di muhara-muharanya aja, dengarkan lagi sih saya tuh. Kadang-kadang orang lagi ampihan sudah juga. Ada orang pian begana di pinggir jalan tuh kai jalan pian tahulah ini ada blok ini nah blok B kayak langgar ini jangan ulon. Napa kai kencangan hari jam 9:30 dah jam 10 malam aku gini sasat juga aja sih dan juran dia kamu aku mantarakan ke muka aja aku terbuli-bulik sih mantarakan sih jadi bila pindah nganga jangan ditakuni di pinggir jalan tuh sama pada sasatnya. Apalagi Google tuh kan bisa menyesatkan benar. Di Banjar jadi bisa disesatakannya. Lalu ujar sidin tadi didengarkannya kadida yenang riwayatnya tuh lapor lawan Tuhan, ya Allah ulun mendengar suara tapi kada bisa ulun tadi mendeteksi di mana tempat suara. Ulun sudah berputar-putar hampir 1000 tahun di neraka mencari suara. Bayangkan ribuan tahun. Lapor jatuhan lawan Malik. Malik adalah penjaga neraka, minta bantu lawannya. Ya, dikirim tuh oleh Malik malaikat Zabaniyah
mengawani Jibril mencari suara berputar bulan setahun bulan kali dapat bulan. Dilapor Allah Ta'ala bulan Tuhan memadahkan di sebuah lembah di antara dua gunung di dalam kerak ada sumur itu pulang ada batu yang menindihnya, alamatnya lengkap. Yenang Jibril datang diangkat menangis. Seorang pemuda menangis, ya Jibril jangan pian, tambah lagi siksa ini ulun kada sanggup lagi wahai malaikat, jangan pian tambah lagi. Ya Jibril kamu kada ditambah, kamu diangkat. Alhamdulillah diangkat, hilang awaknya. Bayangkan ribuan tahun terbenam, tinggal gigi lagi diangkat. Ya Allah, ini siapa nang diangkat? Nah, ini nang ada di dalam hatinya iman sebiji jarah, ada beriman lawan Allah Ta'ala ya. Pernah mengatakan la ilaha illallah, imbahnya mengucap sembahyang kada lagi, puasa kada, cuman suah membacanya. Pernah membaca sekali waktu hendak kawin, untung kawin, ya kada hangit. Ya Allah, kalimat zikir sekali membaca seumur hidupnya atau penyelamat dirinya. Ini kayak apa Tuhan adilnya, sekali pian berzikir kita itu berharga di hadapan Allah. Makanya jatuhan dunia ini selama ada orang berzikir kada bakalan ke kiamat kan. Tuhan seorang berjanji kada kiamat jatuhan. Semasa masih ada umat baginda kita Rasulullah yang membaca kalimat la ilaha illallah. Tuhan sayang benar benar orang kita. Sayang benar Allah Ta'ala. Mundi lain kalau banjir kayak apa? Itu di Dubai itu, motor terampang kayak itu. No kita ngarang banjir banyu aja naik. Itu ada banjir calak gitu tuh. Ada neneng malah berkunjungan begini ramai di jalan raya, ada nambah kelotok lah. Ramai banget begini. Tapi itulah rahasia Tuhan tadi, betapa sayang kepada umat baginda kita Rasulullah. Bila orang sembahyang 40 hari selamat siksa neraka. Imbah diangkat pemuda tadi dimandikan di Nahrul Hayat, bersih muhanya nih, Allah nak dimasukkan ke dalam surga. Nya kada hakun ana astahi, aku supan ya malaika, wahai malaikat ulun supan pandudian. Nya ahli neraka itu dalam riwayat bila masuk ada di dahinya hirang, berarti suah singgah tak ala putih, nah itu ada di dahi kisahnya hirang, bila suah singgah itu aja. Lalunya berucap, aku malu kepada Allah, ulun pendudian yang masuk ke dalam surga. Maka laporlah malaikat Jibril, ya Jibril, ya Allah, ini hendak masuk surga supan. Karena surga itu dalam riwayat nang kacaribin tenang. Kacaribin itu kalau menyakiti di dalam melihat keluar. Nah, tapi orang luar kada kembali ke dalam. Surga terbalik malah, orang luar kembali ke dalam. Orang dalam kada melihat keluar. Nama ahli neraka maksudnya. Allah tutup, tapi ahli neraka kau melihat. Aku supan, aku disiksa, mereka untung mana penyesalan benar gitu.
Tapi kalau sesama ahli surga kau melihat keluar, tapi ahli neraka itu Tuhan supaya mereka ini betul-betul menikmati kadar rasa takut. Tapi ahli neraka melihat ahli surga itu penyesalannya yang luar biasa. Bungulnya, aku bungulnya kenapa kada sembahyang semalam, bungulnya kenapa kada puasa, bungulnya ini membungulakan dirinya terus. Seandainya hidup kau 2 kali, ulun akan memperbaikinya. Ya Allah, ulun ibadah aja, ya Allah ibadah gitu. Nah kalimatnya tuh, hatta idza jaa ahadahumul maut qalu rabbi irji'un ya'mal salihin bima taraktu kalla innahu kalimatun huwa qa'iduha wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Bilanya hidupnya hendak beribadah aja. Lalu inya Allah Ta'ala ulahkan surga tersendiri. Luasnya itulah ujar baginda kita Rasul, anggaplah tadi saluas surganya tenah. Cakap pulau itu kayak pulau Kalimantan nih, sebuah surga tenang pedudian masuk ke dalam surga. Sorangan aja. Luasnya surga itu. Lalu berucapai Hasanul Basri nya kalau dalam riwayat itu seluas bumi Khurasan kayak daerah Irak Pak. Nah Irak luas lah, anggaplah kayak pulau Kalimantan Selatan. Nah itu luasnya sebuah surga nang pahabisan kena diberikan Allah kepada umat Rasulullah. Lalu jar Hasanul Basri, mudahan aku orang yang terakhir. Ada wani hendak masuk surga dan harap pada orangnya hafal Quran, membahyang tiap malam, hafal ribuan hadis Rasulullah, alimnya luar biasa, wali Allah. Hasanul Basri berucap, mudahan aku orang terakhir ya, saking sidin itu menghambakannya, mentawadukan diri di hadapan Allah Ta'ala. Wa bara'atan minan nifaq bila kena 40 hari sembahyang jamaah maka lepas daripada sifat-sifat munafik. Allah hapus pada dirinya sifat munafik. Allah yang bimbing langsung. Jadi bila orang sembahyang 40 hari ini jamaah, Allah hapus sifat munafik pada dirinya. Sifat munafik itu kolir beribadah. Bila bepandir kada dusta, dijaganya benar. Bila berjanji ditepatinya. Bila inya tadi dipercaya, inya betul-betul menjalankan kepercayaan. Munafik ini ngeri, di paling bawah kerak neraka. Di bawah lagi oleh iblis. Jakanya iblis itu tingkat ke-6, munafik itu tingkat ke-7 paling keraknya. Jadi tanda munafik itu 3 macam. Bila inya tadi bepandir dusta, bila berjanji ingkar, bila dipercaya khianat, itu tanda orang munafik. Ya suah berjanji kaini. Pian suah berjanji lo jarang kali danda kada pernah bocap ya. Ini videonya nah. Itu lawas kedingat lagi aku jahan pada seorangnya bocap. Bila ada orang kayak itu, rindu benar neraka lawannya. Kalinya bertaubat meminta ampun dengan Allah. Jadi bila berjanji, misal kayaknya, napian berjanji lo, ya Allah. Iyalah bungolnya, aku minta ampun, aku minta maaf, aku minta rela. Dikam aku berjanji, janjiku aku usahakan sekuasa aku lah. Nah langsungnya minta ampun tuh kada apa? Ada membahas lawan pandirnya seorang tuh nah. Bila membahas tuh ngeri banget.
lawan dirinya hajanya dibahasnya, apalagi lawan diri orang lain. Lawan dirinya aja didustakannya, lawan lagi lawan orang lain. Jadi bila ada orang berpandir dusta, berjanji ingkar, imbah itu bila inya dipercaya khianat, mempergunakan kepercayaan itu nah, dimanfaatkannya untuk dirinya. Nah, itu bahaya kan. Lu ingatkan kisah orang Bahari itu nih. Umar ibn Abdul Aziz, cucunya Umar bin Khattab. Sidin ini diangkat jadi khalifah yang kelima karena kewaraannya. Mbak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, hanya Umar bin Abdul Aziz nih diangkat jadi khalifah. Khalifah tuh kalau wah ini presiden tingkatannya tuh. Diangkat malam tuh banyak orang memberi sumbangan nih, memberi duit, memberi emas, memberi berlian, memberi kado. Sidin kada menerima, dijulung orang lawan bini Sidin. Makin banyak orang simpati, makin menangis Sidin. Malam tuh kayak bersalamatan, malah betangisan. Betangisan mendapatkan amanah memimpin umat tadi. Menangis Sidin. Ujar nang bini nyaman kalah jadi pejabat nih, duit datang seorang, emas datang seorang, berlian datang seorang, baju mahal datang seorang, kain mahal datang seorang. Terdiam Umar ibn Abdul Aziz. Ujar Sidin mun ikam hendak dengai ambil aja. Tapi ikam isuk bukan biniku lagi. Hah? Jenang bini. Ini diberi orang halal. Ya Umar bin Abdul Aziz, amun aku menerima dengan orang memberi itu ada tujuan. Ada dan ada tujuannya bang, ada tuh tujuannya. Karena amun aku tahu orang yang memberi pulan, aku tidak bisa bersikap adil lawannya. Karena terpandang kebaikannya. Bolehkah supaya aku kawan membawa amanah ini sampai ke matiku. Munikam hendak jadi biniku jesin bolehkah ujar nang bini, apa gunanya harta emas berlian kan? Pianlah harta ulun nang paling berharga. Koreheng nang laki antara kang orang. Ini padahal sin kada minta orang nang menjulungi. Tapi orang menjulungi waktu sidin jadi pejabat, waktu sidin belum diangkat kali dia nang menjulunginya. Nah berarti ada tujuannya sidin indah kok. Itu Umar dahulu pang, Umar wahini, wallahu a'lam. Umar Bahari ya Allah, masya Allah, luar biasa. Allah membimbing. Nah itu bukan ada bimbingan Tuhan karena kawan. Di mana andak ini disembahyang 40 hari berjemaah. Jadi bila orang itu sembahyang 40 hari, untungnya tuh nah awam arif dusta tuh. Aku takutan berdusta kena. Aku takutan berjanji. Makanya orang takutan itu tanda orang beriman benar. Ketakutan lah, udah kada janji lah. Kalau hendak tersalah kena udah, ya iya kada apa-apa aja. Yang sampai nang kayak itu. Diberi amanah aja nih Allah. Kam hakunlah jadi pembakal di kampung kami nih. Udah, nang lain dah lalu. Yang lain ya kada mau sih. Indah. Dipaksa orang. Sidin mau nikah memaksa lah, sabuting aku minta, aku ihakan. Nah, tapi tagur aku bila salah. Aku takutan di hadapan Allah. Nah, kayak itu. Modelnya kayak itu.
Bila ada orang nangka itu sifatan, pin jangan ragu lagi itu. Itu bagus orangnya. Nyelawan Tuhan dia takutan, apalagi zalim lawan makhluk pada maginnya takutan. Lalu guru dari sekian banyak sembahyang sunat itu sembahyang apa nang paling hebat? Nah, sembahyang sunat nang paling hebat itu ada tingkatannya masing-masing. Sembahyang sunat. Sembahyang sunatnya itu nang paling harat ranking satunya adalah sembahyang sunat Idul Fitri dan Idul Adha. Itu nomor 1. Makanya orang bibinian walaupun haid disuruh sembahyang Idul Fitri itu. Disuruhnya membawa sajadah tapi kadang membawa mukana. Mendengarkan khatib khutbah. Nyerami khutbah hari raya nih. Ada nang betangisan. Khatibnya tertumbuk betisnya seorang lawan tongkat nangisnya. Nah, betangisan tangwang. Tapi guru nang haid tadi di mananya duduk guru? Di halaman, jangan di dalam masjid. Atau duduk di bawah pohon. Kada papalah guru di bawah pohon, kada apa? Nang kada boleh itu di atas pohon. Nah itu kada boleh. Itu mengalihi orang orangnya. Orang tikar, orang sejadah. Susun wadai di higanya. Sambil makan wadai. Hatip talior, sidin mariga. Sidin. Sembahyang kedua, ranking kedua lah sembahyang gerhana matahari dan gerhana bulan. Gerhana tuh harap bener aja. Jadi bila adalah pengumuman gerhana, jangan kada sembahyang 2 rakaat, walaupun kada berjamaah. Kalau kita berjamaah, kita kena sembahyangan tak. Nang 2 kali rokok, 2 kali i'tidal, 2 kali sujud, nah itu. Terus sembahyang hari raya atau enggak? Orang kada kawat di rumah barang kada. Bila di rumah masjid hanya kita berjamaah nang pakai khatib tadi. Pengumuman sembahyang sunat gerhana matahari. Nah, itu ada tanggalnya, ada jamnya. Nah, sembahyang di situ. Senang benar Tuhan. Itu kan ketika matahari terang Allah gelapkan sesaat. Makanya khutbahnya tuh basic kisah matahari tanya. Coba kita pandang matahari yang menyinari bumi. Terang benderang gampang bagi Allah menggelapkan. Allah Ta'ala jadikan tadi gelap di terangnya matahari. Disebut dengan gerhana. Maksudnya jangan ikam lupa. Walaupun terangnya matahari bersinar terus menerus, satu saat kita masuk pada kegelapan. Namanya adalah barzah. Kuburan. Yuk, di mana ada matahari di situ? Gelap. Makanya kita disuruh membawa lampu. Bila mati supaya terang kubur. Apa lampunya? Sembahyang lampu di kubur tuh membaca Quran. Walaupun seayat sehari itu penerang kubur. Kalau maluasi kubur sembahyang tahajud walaupun 2 rakaat. Kalau hendak mengangkat azab kubur sedekah walaupun sebiji buah. Amun hendak kubur indah mewah dipandang itu mengagumkan, maka baca tasbih. Tasbih itu. Hanya bila kita melihat satu keindahan yang luar biasa, subhanallah aja kayak
Jadi bila kandak kubur itu mewah baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar di sini. Makanya ada sembahyang tasbih ngarannya leh, sembahyang sunat tasbih. Lalu sembahyang yang keempat adalah istisqa, sembahyang minta hujan. Nah itu nomor 4 tah. Lawas kemarau panjang, yang namanya tahun tadi, tahun semalam lah kita nang istisqa. Wah ini kedosa lagi yang hujan-hujan. Ada hujan bisa banjir kan, ada gampang. Nah minta hujan. Dulu pun ada namanya Abdullah ibn al-Mubarak. Ketika kering kerontang tadi, kada turun hujan, ngeri. Kalau kada hujan tuh, tenang kayak misalnya di Dubai itu setahun dah kada hujan. Waslah, minta hujan begini, maulah tadi awan buatan, diulahnya banyak. Turunakan Allah Ta'ala hujan sangat deras. Ada memadahkan hujan itu jatah setahun dijulung 2 malam. Nah, setahun jatah hujan dijulung untuk 2 malam. Nah, habis. Sama di Makkah tuh. Ulun pernah menemui hujan di Makkah tuh. Pas ulun ketika itu di Mina. Darah semana hujan sampai sandal-sandal di muka tenda nih larut. Aja kok ngerinya derasnya hujannya nih. Aliran sungainya tuh. Nya pindah di Mekah itu dan sana kok pasir aja bawahnya nih. Jadinya biar hujannya kada menggenang naik ke ambal tuh begemat yang dirasak banyu atau udah kada besemin. Ya kebesamin habis sembasahan. Ini di bawahnya ini pasir. Di situ tindanya tuh anti api, cocol kada mau hidup. Tindanya tuh anti api. Jadi kada bakalan kebakaran. Tapi tindanya sebuting, kada anti hujan, miris titikan. Jadi kami kebuncuan begena gitu. Lalu pengumuman setiap jamaah haji jangan melimpar jumrah karena cuaca sangat buruk. Biasanya orang kita melempar jumrah imbah juhur, melempar jumrah orang kita nih. Itu adalah jatah kita. Waktu kita orang Asia melempar jumrah. Hari itu pian Allahu Akbar. Hujan deras panas. Kayak apa guru kita melempar kah? Kita tunggu jun sampai malam. Bila malam kadar juga kita mengqadha karena esoknya boleh melempar jumrah esok diqadha. Kalau situasi kada mengizinkan. Imba Isa turun kami membawa jamaah nih. Haji Misan turunan. Sampai di Mina tuh. Dalam banyu nih. Tikas pinggang. Menuju pelontaran tuh. Masya Allah di dalamnya. Jadi orang-orang nang jauh tuh na jamaah mana bocap. Kembali ya kayak itu. Jeneng nih. Dalam banyak tikas pinggang kada bisa. Maksudnya kena ada tertinggi sedikit terturun tikas pinggang. Cuman tingginya tikas pinggang aja dalamnya. Kan ada tikas lentohot gitu. Anak menuju pelontaran itu terdalam sedikit. Ayah apa guru ya? Kamakun najulan kita ke pelontaran. Tikas pinggangnya aman. Kita rancak sudah. Kapahumaan atau mencari iwak tikas dada banyu kada apa-apa di kampung aja jalan masanya tikas pinggang kata bebulik alang-alang basah dah ya lah guru wah langsung kami ke pelontaran percaya lampian sampai ke pelontaran tuh jemaah kami aja di situ jemaah orang Banjar kayak ada orangnya lempar 3 jumlah bulikan lagi. Ada apa-apa jual sekali-kali kita tikas pinggang makunyong di Mina.
Kita rancak tuh di Banjar ada babasah bakonyong. Nya orang Arab itu pun beda orang kita. Waktu hujan deras itu, ini bukahan keluar, kahimungan, rahmat, rahmat, ya. Orang Banjar bukahan naikkan, hujan, hujan. Jadi di Makkah itu kan hujannya itu pasti waktu musim haji nih. Ya Japian. Ada musim haji ada tapian hujan biasa aja. Hendak membersih itu nah. Mungkin hujan itu hendak membersih dosa-dosa hamba yang datang. Jadi pas hujan tuh karing beisukan di jalan kami itu pasirnya ya Allah, aspal itu nah itu ditindihi oleh pasir tuh mun sampai sakilan lebih satu. Napa inya mangarok tuh di dua dapa setrak tuh yokannya. Di dua dapa setrak di aspalnya tuh. Sampai rumah tempat pos polisi itu nah umpat juga dibawa arus. Saking derasnya. Cuman ulun takuni habar banyak nang meninggal. Nang mereka waktu banjir tuh beganan di terowongan. Kan Mina tuh di bawah tuh jalan. Nah, jalan di bawah tuh banyak tang sana kue orang pendatang, anak bahaji, orang-orang Iran kena. Nya sambil berjualan, nya begana di situnya kayak ada tempat bukahannya ke dalam orang bagian Afrika. Nah itu datangnya banyak, itu banyak nang kadang keluar. Jadi jakawanan berkisah banyak benar yang meninggalnya waktu banjir tadi. Tak kurung di bawah. Di lantai di bawah masjid ini ada situ terjalan. Ada kawak keluar banjirnya setumbang pinggang di masjid nih. Masuk banyak ke dalam lorong tuh kayak apa keluar lagi. Nah, jebean satu saat ulun nah nang takutan di Mina tuh lihati pian batu-batunya tuh inti-intil di atas gunung tuh. Itu menggugur julun ya Allah, maka jemaah kemah beratan di bawah nih. Batunya itu kena kayak mimbar nih. Itu menggugur, menggelinding, wah wassalam dah. Nah kalau batu gunung tuh kayak beendak-endak gitu aja nah. Tapi Tuhan Maha Kuasa. Adida batu gugur nang runtuh malah dahulu tuh 2015 tuh keren pengangkat bahan untuk membangun. Ada kalau keren tuh terus semalam nang meninggal 120 orang 2015 banyak benar nang mati karabahannya tuh pada pin 2014 turun waktu itu di sana tuh 2014 tuh nah kami bila bertamu malah di bawah keren situ supaya nyaman mencari jamaah nih. Jamaah jual bilanya tak pisah, pian bingung menuju hotel, kita berkumpul di bawah nang kren kuning nih. Wah berkumpulan situ. Itu 2014 sudah. Jakawan ulun jangan menrambah matian ru'aynya. 2014 itu Haji Akbar. Haji Akbar yang dihitung paling banyak musibah. Tapi aman kan dengan 14 tahun. Malah kejadiannya 2015. Nang banyak wafat. Ada kalau nang 2000 orang mati. Ingat ngapain kisahnya? 2000 orang di Mina mati. Karena jamaah berhenti mendadak di depan. Karena lewat seorang pangeran kisahnya kayak itu. Anak raja lewat. Kayak kita lewatnya siapa nomor satu dianya lewat dihentikan polisi dulu meliwatakan neta pas tatuyok jamaah matian 2000 ikung meninggal padahal dihitung-hitung gurulah berjalan aja sangka pian namun karena padat manusia tuh ya Allah belum pernah waktu tawaf tuh nah belum menghitung bila kita hendaklah sembahyang dekat Baitullah setengah jam hendak ajan tawaf pian tawaf ulihan 3 putaran pin pasti dekat Baitullah
Jadi bilanya hendak kita sembahyang dekat Baitullah, bawa tawaf dulu. Tawaf. Pas orang acan begendaannya lagi. Nah, dapat kita dekat Baitullah. Nah, waktu tawaf itu mendadak di muka berhenti orang acan. Oh mana kayak dikapit tuh. Tarorok nah dikapit orang. Tapi bila kita dikapit tuh jangan dikarasi. Nah, umpati jalur tuh. Bila kita karasi lama awak kita tenaga habis inang longlai itu. Bila longlai tajajak kurang. Orang kan sengaja aja menjajak. Bila sudah padat nih tuh orangnya gugur nampak kah gugur kain ihram kah? Pin jangan coba-coba mengambil. Biar jangan ada kain ihraman sebuting. Tetap posisi berdiri jaga. Nyenang banyak meninggal tuh waktu itu kain ihram gugur mengambil. Nah direnjah nang seikong. Rabah jejak orang. Orang ini menjejak kada sengaja juga ditunjuk-tunjuk jejak. Nah itu jamaah nang kadang-kadang wafat. Jadi itu bila batu tunjulan ngarannya. Jadi merasai sudah kita nang batu tunjulan nang luar biasa manusia padatnya. Mudahan kita disampaikan Makkah Madinah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita selamat dan berkumpul dengan Habibuna Muhammad dalam surganya Allah bighairi hisab. Mudah-mudahan kita barataan nang hadir sepanjangkan umur kita, disehatkan awak kita. Mudahan akhir hayat kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin amin Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajalla mahdina ya hadi wa alimna ya alim wa bayyin lana ya qadiyal hajat wa ya dafi'al baliyat yang dihawajana fid dunya wal akhirah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajalla rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim alhamdulillah.